Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 4 macór 4 tarík, 2026. Ekkán becá bicí kúcir hóbor loiyóre onorár muúntu házir óiyom. Ziyán néki Iran loiyóre, Amerika loiyóre ar zuddó solér, ibár babote kessú hóbor loiyóre onorár muúntu házir óiyom. Onorá fottí ek báiye fúniyóre kúci óiba bóli acá gorómor. Ziyán néki hélikapthar uçedde dekór, yián óilde Amerikar. Amerikar ekkán jet filin, jet filin yián 2016 lóti toiyari goijjé. 2016 lóti toiyari goijjé dé, 2016 toiyari ói baade ennán zudi honó dece félai faijjé dé óitekile becá bicí foriskar ókkol dibo buli hoiyóre Donald Trumpe Amerikar elan ókkol goijjíl, onorá dekíleyó dekít faró. Te yián Iranor zuddót mazé Irane mariyóre félai diyé dé hénnan Amerikar midiyar mazé hoddá, Amerikar torfóttu hoddá ói buli hoiyóre yián hóbor tulí diyé. Toi ziyán néki jet filin mari diyé, jet filin yiáneyo luksan ókkol goijjé dé Amerika, Iranor bútore zibá néki pablik sole dé uggúa biris asé, e biris híba mariyóre Iranor bútoror zibá néki pablik sole dé, pablik ókkol solafira goré dé biris asé. Te e biris híba báñgi félaiyé, yián becá bicí luksan ókkol óiye ar becá bicí dóngco ókkol óiye Irane yiánolla buli hoiyóre, yiánoré mariyóre fottú fossán nac gorí félaiyé, dairek fana gorí félaiyé yiánoré. Toi e biman yiánor mazé dheraibar accíl dé duwá. E dheraibar uggúa tuaiyóre Amerikar fous ókkol mura mura tuaiyóre ekzonoré faiyé, arekzonoré aij foijjonto faa no za buli hoiyóre hóborot mazé hoói diyé. Ar ziín néki hélikapthar ókkol uçedde dekór, iín óilde e zibá néki jet filin maijjé dé héçe duwá dheraibar accíl, dheraibar uggúare faiyé, ar uggúare no faa héen hoiyóre tuadde. Ar ziín néki nisottú sai guli marer, iín óilde Iranor fous ókkol. Iranor fous ókkole guli marer, ar uitará aái aiyóre híbaré tuar. Toi aró becá bicí rak óigiyoi dé Irane, zibá néki pablik ókkol solafira goré dé, zibá néki pablik ókkol áñça-gáñça goré dé, yiánot mazé uggúa biris, e birissót mazé mariyóre birissúa báñgi félaiyé, ar birissót báñgi dé héla 270 zon borabor manúic gáli óiye, ar boóut zon mara giyé. 60-70 zon borabor mara giyé. Te yiánolla buli hoiyóre becá bicí aró zuddó ókkol baríbar asé dé, ar homibar becá bicí hom buli hoiyóre yián elan gorí diyé Iranor torfóttu. Ar ziyán néki Iranor telor rasta asé, yián bondó gorí donor zoriya becá bicí tel loiyóre mocburir hálotot mazé bazi giyói hár ekkán dec. Dórit faro duniyait mazé 360kán dec asé. Maincé 360kán dec hoileyó, yar age añára Malaysiar mazé 1 kiló tel kinnilam dé 2 thiañ, 2.5 thiañ. Ehónor ottót mazé 5 thiañ. 5 thiañ dé 5 thiañ. IOC sára ar tel no beser, onorá bekkúne dekór.